Matv^taai 1427 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Ong-taaix ngaeqv nyei eix-douh. Beiv mangc Maako da'7 zaang da'1 yiemc, da'13 yiemc, 15 zaang da'1 yiemc. Wuov zanc maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih lorz Yesu ziouc naaic, Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv gan mbuo nyei ong-taaix nyei eix-douh? Ninh mbuo maiv ei jienv leiz nzaaux buoz ndaangc cingx daaih nyanc hnaangx. Da'3 yiemc. Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc weic ganh meih mbuo ganh nyei eix-douh hnangv? Da'4 yiemc. Tin-Hungh gorngv oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, yaac gorngv haaix dauh zioux ninh nyei die fai maa, oix zuqc daix wuov dauh guangc. Da'5 yiemc. Mv baac meih gorngv, mv baac meih mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mienh gorngv mbuox ninh nyei die fai ninh nyei maa, Yie maaih haih tengx duqv meih mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv, yie fungc bun Tin-Hungh mi'aqv. Yie fungc bun Tin-Hungh mi'aqv. Da'6 yiemc. Ninh ziouc maiv zuqc tongx nimc ninh nyei die maa, diex maac, norm die norm maa, maac, diex maac. Meih mbuo hnangv naaic gan meih mbuo nyei eix-douh zoux se zoux bun Tin-Hungh nyei waac maiv lamh longc. Da'7 yiemc. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac wuov zanc, ninh gorngv duqv meih mbuo zien haic aqv. Ninh gorngv, da'8 yiemc, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Da'9 yiemc. Ninh mbuo zaangc yie se maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liepc daaih nyei leiz dorngx yie nyei leiz njaaux. Leiz njaaux. Haaix nyungc haih zoux bun mienh maaih uix? Beiv mangc Maako 7 zaang 14 yiemc taux 23 yiemc. Da'10 yiemc. Yesu heuc zuangx mienh daaih zunv ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo muangx longx yaac oix zuqc mbienv nzuonx bung oc. Bieqc hnyouv. 11 yiemc. Bieqc nzuih nyei ga'naaiv maiv haih bun mienh maaih uix, se dongh yiem nzuih cuotv nyei bun mienh maaih uix hnangv. 12 yiemc. Sai-gorx mbuo ziouc daaih mbuox Yesu, Sai-Diex hiuv nyei fai? Sai-Diex gorngv wuov joux waac Faa^li^si Mienh mbuoqc maiv duqv. 13 yiemc. Yesu dau, Mouz nyungc ga'naaiv maiv zeiz yie nyei tin-dorngh Die zuangx nyei nor, zungv oix zuqc baeng cuotv nzengc. Yesu dau deix Faa^li^si Mienh. 14 yiemc. Sueih binc ninh mbuo aqv. Ninh mbuo zoux dorh jauv nyei mienh mv baac m'zing maengh nyei. Se gorngv m'zing maengh nyei mienh ken m'zing maengh nyei mienh i dauh, zungv zuqc ndortv kuotv aqv. 15 yiemc. Bide gorngv, Tov Sai-Diex porv mengh naaiv diuh waac-beiv bun yie mbuo hiuv oc. 16 yiemc. Yesu gorngv, Meih mbuo taux ih zanc corc hnangv wuov deix mienh nor, maiv mengh baeqc? 17 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Mienh nyanc haaix nyungc bieqc nzuih ziouc njiec ga'sie, nqa'haav ziouc bungx cuotv mi'aqv. 18 yiemc. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv bun mienh maaih uix. 19 yiemc. Weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. 20. Dongh naaiv deix sic bun mienh maaih uix. Maiv zeiz laaix nyanc hnaangx maiv nzaaux buoz ndaangc mienh cingx daaih maaih uix. Yesu tengx dauh janx-muangz nyei sieqv zunc mienv cuotv. Beiv mangc Maako da'7 zaang 24 yiemc taux 30. 21. Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh Tailatv caux Sai^ndorn Zingh nyei deic. 22. Yiem wuov maaih dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn daaih heuc jienv gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. 23. Mv baac Yesu maiv dau yietc joux. Ninh sai-gorx mbuo ziouc daaih tov Yesu zunc ninh biaux nqoi. Maah! Ninh heuc jienv gan jienv mbuo daaih. 24. Yesu dau, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. 25. Naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc gueic njiec Yesu nyei nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie maah! 26. Yesu dau, Zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc se maiv horpc. 27. Wuov dauh janx-muangz dau, Domh Gorx aah! Zeiz nyei, mv baac liemh fu'juv daaih yiem ninh mbuo nyei ziouv nyei dieh ndiev nzaaux hnaangx-hmeiv ndortv nyanc. 28. Yesu ziouc dau ninh, Meih naaic naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Wuov dauh janx-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Yesu zorc mienh camv nyei baengc. 29. Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh taux Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen, aengx faaux mbong-aiv zueiz jienv. 30. Maaih mienh camv nyei daaih lorz ninh yaac dorh jienv zaux mbai nyei m'zing maengh nyei buoz zaux waaic nyei ga'naaiv hngongx, maiv haih gorngv waac nyei, aengx caux butv baengc mienh camv nyei daaih taux Yesu wuov, an jienv Yesu nyei zaux-hlen. Yesu yaac zorc longx nzengc. 31. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, buatc ga'naaiv hngongx haih gorngv waac, buoz zaux waaic nyei mienh yaac longx mi'aqv. Zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv aqv. M'zing maengh nyei haih mangc duqv buatc. Zuangx mienh ziouc ceng I^saa^laa^en nyei Mienh nyei Tin-Hungh. Norm dauh Yesu uix 4000 dauh mienh. Beiv mangc Maako 8 zaang 1 yiemc taux 10 yiemc. 32, 32. Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih ninh wuov yaac mbuox ninh mbuo, Yie haiz korv-lienh haic naaiv deix mienh. Ninh mbuo daaih caux yie yiem duqv 3 hnoi aqv. Zanc, yaac maiv maaih haaix nyungc nyanc. Yie maiv oix bun ninh mbuo hnyouv sie jienv nzuonx nzauh heix taux ndaamv-jauv mau haic, haih king mv beih. 33. Sai-gorx mbuo gorngv, Yiem naaiv deic-bung-huaang yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv ga'naaiv gaux uix ndongc naaic camv nyei mienh beuv? 34. Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo maaih mbuoqc ziex norm njuov? Ninh mbuo dau, Maaih siec norm njuov caux i ziex dauh mbiauh dorn hnangv. Gorngv camv oc, ninh sai-gorx mbuo dau gorngv maaih i ziex dauh mbiauh dorn hnangv oc. Mv baac uix ndongc naaiv camv, 4000, jauv meih 5000, mv deix 4000 oc. 35. Yesu ziouc heuc zuangx mienh zueiz jienv wuov ndau. 36. Ninh gorngv, ninh zorqv wuov deix siec norm njuov caux wuov deix mbiauz daaih laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh liuz ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo nyei sai-gorx. Sai-gorx mbuo aengx dorh mingh bun zuangx mienh nyanc. 37. Zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Nyanc liuz, sai-gorx mbuo mingh siou zengc wuov deix dapv buangv siec norm ndaan. Daauh nzunc, uix daauh nzunc nyei biaa norm, 12 norm ndaan oc. Ih zanc nzunc siec norm, siec norm ndaan. 38. Nyanc nyei mienh daan m'jangc dorn hnangv, maaih 4000 laanh m'sieqv dorn caux fu'jueiv, maiv funx oc. O, camv dangh nyei. 39. Yesu heuc zuangx mienh nzuonx nzengc, ninh ziouc bieqc nzangv mingh Maa^gaa^ndaa Deic. Ninh uix i nzunc, daauh nzunc 5000, hnangv nzunc 4000, uix beuv nzengc oc. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo hiuv duqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc hnyouv doqc nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo duqv oc.